Bienvenidos a IFA Stories, donde la sabiduría ancestral se une con la narración moderna. Adéntrate en el mundo sagrado de Ifa, el sistema espiritual yoruba, donde cada historia encierra el poder de la adivinación, el destino y un profundo conocimiento cultural. Acompáñanos mientras desvelamos los misterios de los orishas, las fuerzas divinas que guían nuestro camino, Orunmila, los irunmoles y muchos más. Cada historia es un puente entre el pasado y el presente, tejiendo lecciones atemporales que inspiran, iluminan y transforman. Abraza la sabiduría, honra la tradición y embárcate con nosotros en el corazón de Ifa. Suscríbete ahora y deja que las historias te guíen. Para explorar historias yoruba completas, enseñanzas de Ifa y sabiduría ancestral, visita nuestro sitio web www.ifastories.com. Da un paso en el camino sagrado para acceder a más recursos e información. Otura Meji hizo adivinación para la verdad y la falsedad historia. Con el siguiente poema, advirtió que la verdad y la falsedad estaban peleando en el cielo. Potso jejeje, obeke, dewu jereje, ofi iboka moleni tobapole, dasun were, a amayo o lugaré, se cualquiera que se oculte para cometer el mal contra otros, será expuesto y puesto en peligro por ese mismo mal. La verdad y la falsedad estaban discutiendo entre sí. La verdad afirmaba ser más poderosa que la falsedad, pero la falsedad insistía en que ella era más fuerte que la verdad. Turameji les dijo que el poder de la falsedad era temporal y fugaz, mientras que la verdad, aunque lenta y aparentemente débil, siempre triunfaría al final. Entonces cantó, Lojocón, Alekpo, Sika, Lojocón. No importa cuán poderosa parezca la maldad, al final, la rectitud siempre prevalece. Versión alternativa. Con el siguiente canto, él les aconsejó cuando estaban peleando en el cielo, Aso jejeji obeke. Dewu jereje, ofi iboka mole. Enito vapole dasun were. Amayo oluguarese. Lancé una saeta y le dio a un embustero. Aquel que hizo una túnica larga para ocultar su traición. Aquel que se esconde para practicar el mal contra otros, solo obtendrá el mal y se pondrá en peligro abiertamente. Una vez más, la verdad y la falsedad estaban peleando. La verdad argumentaba que era más poderosa. La falsedad afirmaba que era más fuerte. Turameji les dijo, el poder de la falsedad es pasajero. La verdad, aunque lenta y débil, siempre vencerá a la falsedad al final. Y entonces cantó, Alekpo Sika Lokon. No importa cuán poderosa parezca la maldad, la rectitud siempre la vencerá al final.